Үһүс ыарыы тобуктары тостутулаһар. Онно икки тобугун тастан кытта буол үскэ хас сытан сүүрбэттэлээх буол. Дойдутун туһунан сахалыы саҥалаабыт, нууччалыы биир да төгүл балаһаатын эппэтэ. Онно дьиэлээх дьахтар тахсан Мунньан кэпсиир дьахтар ийэтэ тахсан дьиэтигэр немецтэр тибиэтин ыппыттар. Онтон ол ыччат кыыс улаатан баран ол ийэ кэпсиир. Биһиэхэ саха бэйэтэ кэлэ сылдьыбыт Кырыһынай баай бөлөм баай кэпсиирэ. Мин онно кэпсиэхпин кырыстыбытым, эн эдэргин Баҕар суруйааччы буоллахпына манна таах диэн ол киһи Дьэ, уһаатым. Дьэ, бүттүм. Улуу Күбүрүкэ таһымнаахыттан сэлэх туттарар. Онон Тимофей Светаевна мин туохтаатым. Ис сүрэхтээх Бу киһи баар буолла. Саха чулуута, улуустаах буолуон иһиннээх үөрэтээччи.